Cincin telu bedodoh. Mbe sono. Mbe jeso dong. Teh, nggih. Bener kan ya, ndak angkat. Bantokan. Mana dia syuting?